¿Por qué los hongos son importantes para los bosques? Bueno, imagina que los árboles son como grandes amigos que necesitan ayuda para crecer fuertes. Los hongos son como pequeños ayudantes mágicos que les dan comida especial a los árboles. También ayudan a limpiar el suelo como si fueran aspiradoras naturales. Pero aquí viene la sorpresa. Algunos hongos brillan en la oscuridad. Así que además de ayudar, también hacen que el bosque sea un lugar mágico por la noche. Así que si te gustan los bosques, dale un me gusta y comenta para apoyar a los hongos.